Hai semua, Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa sama Mbak Mia. Inilah saya dan inilah pekerjaan saya yang sebenarnya. Saya adalah seorang baby sister. Saya bekerja sudah lama sebagai perawat baby, dan Bilvania itu adalah anak asuh saya yang saya rawat dari usia 1 bulan, dan sekarang umurnya udah hampir 2 tahun. Nah, sehubungan dengan pekerjaan saya dan pengalaman saya yang udah lama, maka di sini saya ingin berbagi tips buat teman-teman semua, yaitu bagaimana agar anak tak mudah flu, batuk, dan demam. Apalagi sekarang ini di musim pandemi ya, sahabat. Semoga anak-anak kita semua pada sehat. Kita harus bisa menjaga anak-anak agar sehat. Kalau anak sehat, orang tua pun bahagia. Bagaimana cara anak itu tidak mudah flu? Pertama dari cara memandikan yang benar, Ibu. Karena selama ini anak-anak yang saya asuh semua alhamdulillah sehat, hampir tidak ada yang pernah sakit. Dan tips ini berlaku untuk anak usia 6 bulan sampai 2 tahun. Karena anak di bawah 2 tahun, dia belum mengerti mana yang boleh dan mana yang nggak boleh. Nah, ketika kita mencuci kepala anak atau mencuci rambut anak, buatlah anak itu dengan posisi setengah baring. Baru kita menyiramkan air dengan bersih. Jangan menyiramkan langsung dari kepala ke mukanya sampai ke badan, karena itu akan membuat anak menghirup airnya, bahkan akan meminum airnya. Nah, dari situlah anak mudah sakit flu, mudah demam, mudah batuk, mudah flu. Ketika anak flu, pasti arahnya ke batuk, dan ketika anak batuk pasti arahnya ke demam. Kalau kita bisa mencegah anak untuk tidak flu, pasti anak itu juga tidak akan demam dan tidak akan batuk. Dan cara ini yang selalu saya pakai sehingga anak asuh saya semua sehat. Bahkan Bilvania yang saya asuh sekarang ini udah hampir 2 tahun. Buku langganan dokternya kosong, alhamdulillah. Hanya terisi jadwal imunisasi saja. Nah, semoga ibu-ibu anaknya juga pada sehat semuanya. Oke sahabat semua, semoga tips dari saya bermanfaat bagi kita semua. Nantikan tutorial memandikan baby yang benar di video selanjutnya. Terima kasih.